Aziya e bídiyo banaódde, hotá yián tuláodde onollá bóli, kiyán hoódde óile, one sáf gorí, cúndor goríyoré, waif búthoré lagaiyó dé, onor yián senthar dé yián dahá zar. Toi onor eén cúndoijja eggúa rumor mazé, eilla akkéngor mazé, toi sa tin goré dé eilla eggúa rumor mazé, aziya eilla añárar maa bóinaindóre nasat diyóre, eilla aró boóut murubbi hózorot ókkol asé, íine honó eddúr nosiné. Toi eilla onor góror mazé eéngorí tal bazana nasiyóre, eilla gorí gorédde goríbolla yián one hoói faró. Aziya cíkkok hoóde ibár, fañací hoóde ibár hoddúr dam de one zano. Toi zani baade one diyó bála hotá, onor góror mazé yián gorér bála hotá. One toó añár nozoror mazé, eilla fottí uggúa Ruáingar nozoror mazé cíkkok hoóde, siya hoóde, maistor hoóde, thícar hoóde, ibá bicí dhoóñr dé yián, ibáre bicí rispek goré, ibáre bicí yutek goré dé éçe bútottu. Aziya onor góror mazé eilla gorí gorédde yián onor waif bút ziníccán dekíyoré aziya bídiyo onolla bóliyoré ki gorá zar hoódde óile bana zar. Te aziya eilla goríyoré maa bóinaindóre nasat di, añár bóin añár maaré nasat diyoré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya brothers, friends, fathers, mothers, uncles, zedún asó beggúnoré salam mubarek. Hás gorí aziya aññí kissú hotá hoiyúm. Añár edde, añár bafor, añár maar, añár nizor, añár bóinor, añár bábir. Toi eilla kissú manúicor hotá hoiyúm. Toi fottí ekzone dekódde asó, aziya e hotá iín nohoitám. Ar eilla boóut báiyainde ethék gorí aibáde eilla yó asé. Hás gorí honókiye nohoóde eilla hotá aziya aññí hoiyúm. Toi nam dóijje dé e manúic iínoré hoitó saidde. Ek nomboror mazé foóila cúrut deikkó onorá só, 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 só en hoódde. Buáis di ítara. Íba añár zerfua otóba añár natiré otóba añár nononoré saibólla hoóidde. Toi saibólla hoóidde íba saitó aiccé dé hodún morotfuar fokkór manúic óito faré, morotfuar maa, bábi tará, nani ókkol, sañsi, éilla kessú. Te éilla kessú manúicor íinoré daháibolla, íinoré daháiyi ekkuare añára bídiyo gorí loi, bídiyo gorí loi, cúndor gorí ítarar góror íine saibó de saibó, íbar maa bafe óite beggúne saibó de saibó, kulle Ruáingaye saibó de saibó, kulle Yohúdi Kiristan íine saibó de saibó. Ar zedún niki musólman, omusólman asé, decór, bidecór, sára wáldor manúice ki goríbo? Saibó, dekíbo, dekér. Tóile onottú íba eéngorí dahón no accíl toó, ítarar góror loi zaiyóre dahái goi faittá one. Ítarar góror loi zai daháitta bóli, ítarar góror ginottú háitte dé óile one, onor maiyafua ítarat biyá di faittá. Ehón haré haré deháiye one. Zedún niki aññí nam dóijji ín beggúnoré daháiyo. Ek part giyói. Tóile arek part óilde kissú añárar cúndor saibolla bóliyoré, éilla tui añáre kol no dis, añí toré kol no dis. Éilla maziye hoor findiyóre, maye zeilla finde, ziye yó éilla finde, ziye zeilla finde, maye éilla finde, éilla findi nize nize video goríyóre éilla premikar átor mazé don, otoba maar premika, otoba ziyor premika. Éilla íinoré di, abar ítattu, ítar honókkan óiye montor ki gorí don, íte share gorí don. Tar e bái íbaré yó hoitó saidde kiyán hoódde óile, onoré diyé, one loiyó, cúndor óiye, one, onor bóinor, onor musolman, onor Rohingya, ibár, onor bóinor, onor maar, e sóbi iínoré one sára midiyar mazé diyóre, fottí ekzone saibólla bóliyóre, aññí nam dóijji de, íin beggúne saibólla bóliyóre, ótode íba yó sar, íbar maye yó sar, íbar bafe yó sar, éilla fottí uggúa ótode fottí ekzone sar, te saáfan éilla gorí diyó de, onor laf hontú óiye de, onor ki laf óiye ekká gorí one sinta gorí soósai. Onor hontú ki laf óiye de yían ekká gorí one soósai. Cúndor goríyóre. One to íbar honókkántu ducmoni gorí faittá, honó sistem gorí, thiañ hóssa gorí, foicá hóssa gorí, one to yían gorí faittá, one aziya guccí thiañ mili, guccí thiañ mani hoilla guccí thiañ hoódde óile, musolman, omusolman, e decór, bidecór, sára worldor manúic fottí ekzon social media hoóde íba fottí ekzonor onottú binnu borabor zodi ki elóm tákito bóli one e ham yían gorí nofaittá. Hás gorí aññí onoré hoóidde. Onottú binnu borabor zodi ki musolmani insaniyot hoóiyoré zodi ki onottú zodi ki sunni sórak foijjonto tákito, one e ham yían gorí nofaittá. E ham yían onoré goittó nodito tuáñr onor elóme. Te elóm nái onottú hélome. Hélom óile táito hoiyé toi aziya one iín gorí tuáñr lafán ki óilde añáre hoóse. Hás gorí onoré aññí gail didde noó. Óito fare ibá onor maa bóin noóileyo añár maa bóin. Honó ek báiyor. Toi añárár gín bodola bodoli ói zargói. One ekká gorí sinta gorí soó. Hoilla bodola bodoli ódde en hoódde óile, aññí onor maa bóinor gín, mane, onor fuain cáindor gín, onor zérfuaindor gín aññí gorí didde óile, añár gínoré éilla arekzone gorér, bodola bodoli gorér. Tóile aññí iín goríyoré tomacágan haré deháir, oinno oinno koum ókkolóre añár Islam dórmor ekkán bodnam. Islam dórmo mane yar ekkán, fura Islam dórmo manedde eilla manúicor bodnam. Te yián one nogoríyoré oinno ekkán gorí faittá. Te hás gorí e part giyé goi. Toi arekkán óilde ze báiyain de niki eilla viewers ókkol baráibolla bóliyoré onor maaré bóinoré, eilla añár maa bóinoré, eilla ki goródde, toóñca dahái dahái aziya ze Ruháingga niki, hone hoófan sansúijjo no dihé dé éilla Ruháingga, iínor sóbiré one afon buzíyoré, onoré afon báfi, one monor manúic dé, aññí kiyá no fai, one kiyá faiyó, onoré biccác gorí de onor foreré. Toi one ducmonigán ki goillá? Sóbi social mediar mazé dháli diyó. One WhatsApp ot do na? Toi WhatsApp ot do. Cúde Ruáinggaye dehók, cúde hozon asé iíne dehók, cómoccá nái. Onottú social mediar mazé kiyólla diya foijjé? One social mediar mazé di añár maa bóinaindór toóñca oinno zatiré dahái, Islam dórmor mazé dui sair zonottú aitó mon hoilé yó, e dórmo ibár mazé tó añáráttu aró bicí hoói, ítara dórmo ibáre ki goríbou? Nafosón goríbou. Tá aziya aññí edde onor harone zodi ki ekkán bála gorí nofarir, tó one eilla gorí ze niki zeilla ekkán uggúa maiyafuaindór sul, ekkán sul zodi ki dehédde óile alga forús fuainde, oittór uggúa zoura fua óibo bóli hoór. Tá aziya eén zagar mazé one maa bóinaindór lói eilla kéluna kelódde. Toi eitaráre hoóidde, hás gorí Aññí onor gúa gorídde óile ar zone añár gúa gorér, einla einlar mazé ki ói zargói, ibá jari boni zargói, feeling boni zargói. Te añára feeling or mazé einla einla kissú feeling asé, bafor muúntu fuaye sai no fare, fuar muúntu bafe sai no fare, einla kissú feeling beci bák ehónor mazé asé dé. Kiyá, ebbe kessú no dehíleyo, añçór uttú óile ekká gorí dehá zar. Te e dóronor aññí dóne íinoré ki gorír, hodún sóbi, hodún gorédde éilla duróttu thani aní, íinottúa éilla oddó óile, íinoré añár bafe edde onor bafe, añár báiye onor báiye, cómazor maincé, fura cómazor maincé baiccé dé, one decót tákite, onottú yían zana asé dé mone. Te aziya zeilla niki age añára hoitám, Bangladecór manúic zodi hé jonnotot zadde óile Bormar kuñíreddo jonnotot zaibo en hoiyóre onedde aññí hoóilam hoóila. Hás gorí e hotá yían furafuri búl, hoiyé dé yían bicí búl, kiyán hoódde óile aziya zeilla niki bañdá goru eri dede óile ítar edde ítar honó kessú no mane, duniya ítar ói zagói. Aziya aññí edde onor, onor bóin edde añár bóin, añár maa edde onor maa, éilla óigiyoi, sém ek dhoilla. Toi e báiyain íinoré uán hoitó saidde, age ziyán goijjó goijjó. Aziyattú lótiyoré one edde aññí Facebookot, YouTubeot, éilla social mediar mazé e jiníc iín nogoríbolla bóli request gorá zar. One zodi kiyé musólman óiye dé óile aññí 100 hotá hoói dínti, 90yán hámaká mani zaiba, incáalla one kamiyab óiba. One nobuzódde óile buzí aiyó. Tar hás gorí eçé kessú añára báiyain nobuzídde hodún báiyain así, añáráre zeto eto gorábar gorír, like faibolla, éilla viewers baribólla. Te kessú añárár musolmanor bútottu, añára Rohingya musolmanor bútottu kessú omusolman óigiyoi dé éilla kessú asé, ítarar sóbi edde añár sóbi, añárár sóbi ekí dhoilla. Ítara hodún ham gorí fottí ekzonoré éilla banai féler, aññí edde oneyó éilla goríbolla bóli lalsí barai de félar. Toi ar añár maa bóinain ar hodún zará niki bábi hoiyí, bábi tará ki gorédde só, éilla nononoré aina, aina dahá fán gorí, video goré fán gorí, éilla gorí kessú sóbi goré. Sóbi gorí nononoré besi íbaye hár. Nononottú mone goró éilla bábi uggúaye iín gorádde óile ibáttu gom lager. Toi éilla bábiye yó hoó kissú mozar mozar mobáillor, tiañlor, diyum fiyum gorí. Toi noódde óile íinoré social mediar mazé sári de féle. Toi ótolla bóli añár báiyain, azzur goríre maf sair, hás gorí añár hotáttu bicí honó gail diyí dé noó, onoráre buzáibolla bóliyoré cesta goijjí dé. Hás gorí ótolla bóli onorá fottí uggúa maa bóinain de, baf báiyain de, iín nogorí, iín aññí diyí dé háñsa, añár maa baf óite, fottí ekzonor maa baf óite beggúne dehér. Te yián nogoijjúm, hás gorí añára bála ói zaigói, one, onottú keén lager. Toi arekkán hotá, añára añárár youth ókkolóre hoóidde ri, mobáil, dhoóñr mobáil iínor mazé gorédde beggún youth ókkol gura gura báiyain de. Toi onoráre hoóidde, request gorídde, onorár boro bái hoilé hoó, sóñço bái hoilé hoó, zikká buzíba buzó, aññí onor edde maar feçor bái, one edde aññí e jiníc iínoré goré dé, éilla e báiyaindóre añára éilla goijjúm dé, añár maáldar, añár elakar zodi kiyé maiyafua óde óile, tóile íbaré ki goijjúm añára? Íbar maa baforé daháiyum dhairek. Kiyán hoódde óile, añára córmaidde, one edde aññí córmaidde, iín goitté nobáfer. Toi éilla añára córmai córmai onor aiffaiyí, onoré hámaká hoówa foribóu. Te aññí onor aiffaiyí, onoré nohoói nohoói, éilla añár guár gán one nohoór, onor gán aññí nohoóir. Toi otollá bóliyoré añáráttu yían buzá foribóu dé, aññí zodi ki binno borabor zodi ki aññí añár bútore zodi ki Allar dhor asé dé óile, e ham iín gorídde iín 100% ottú 97% homai félai faijjúm incáallah, one zodi ki Allaré mano dé óile. Hás gorí añár bídiyo ibá fottí uggúa Ruáingar hañsé zafán gorí cíyar goríba. Onorá zodi ki eilla dawot dide hotá yián no foóñsé dé óile, kiyamotor maçór din onoráttu hísab diya foribó.